Hay un tiempo secreto antes del alba, cuando las tinieblas rasgan la bóveda celeste sobre la línea del horizonte marino y algunas combinaciones cromáticas estallan. No hay pájaros, y si el día es calmo, tampoco hablan mar o viento. Por algún lugar lejano, el sol ejerce sobre el lienzo sus mejores obras, con paletas que nunca se repiten, con silencios que nunca se parecen. En las tierras altas del norte, casi siempre oscurecidas, las densas nieblas intuyen entre una variedad de blancos diversos los primeros atisbos del día. Es siempre un misterio cómo quedará la mañana, desdibujada entre las nieblas bajas o limpia, fresca y reflejada en los mil destellos que el agua del rocío deja caer aquí o allá. Durante muchos veranos norteños, el gorjeo de mil pájaros despertaba el sueño nocturno. Era un bullicio sin descanso hasta que la mañana quedara bien definida. Era un imperativo sensorial donde cantar el nuevo día entre frenéticos despertares de las aves del campo. Había que levantarse y los neveros permanecían en agosto con sus nieves perpetuas.